Oh, lapen kisuman atum abangke pulo lake Karbi apuja lake bang ajat apuja pu. Ahok lake bang apuja lo. Bonta ne abang pudam abang lalo. Ili Karbi atum mate Hindu atum ta believe det. Arnam aphan believe det mati. Asal lo. Ili Arnam, emethang Karbi Arnam do lapen ili ta Durga Vishnu ta believe det mati. Hello everyone, good evening and welcome back to my YouTube channel Sunil Vlogs. Lasi kadokave aphan ta happy ZKYF lapen happy Durga Puja lo. Lasi nangtum ajan chinipo thumbnails mate title kapohe pen ta lasi ahok lo. Tumi het jong ma tove lo, Facebook along. Laso Durga Puja aso alam jethang lo. Kopi pusi Durga lapen Arnam atum aphan le Karbi pindeng sumpo pachingthang lo biar he. Lasi lalo, lasi ne ahin pen pu ami pu lalo lahai ke mane haino ne athe lake kaprek ano pachingthang le Arnam aphan si pachingthang lasi labang ke haino ne pusi neli pen pudam. Lasi kisuman atum do lahai pen pachingthang ne lake Karbi festival lahai le pu lapen kopi akam si lahai Durga Puja along tho kedo nai tho akam dolo tho lahai puja along kedun pen te ZKYF along dun long lasi memu si pu. Lasi ne abang pudunlo, dak si reply dunlo. ZKYF along dun tahai dun-e lapen pu puja along dun, along le dun tahai dun-e pulo. Athe mate ili Hindu lapen Karbi atum ta pena anlo. Lapen aning anuttin si aning hang kaprek lasi lalo. Lapen kisuman ke Arnam Ardom aning hang, kisuman ke Arnam Ardom aning hanghe ba Arnam aphan kamani ne atum ta do-i lapen kisuman ke Arnam aphan kamani atum ta do-i. Lasi le baji ko ne lo. Lasi lake ne pudam apot lake isi politics alam si vandelo. Konane la chengbong apot bon la mainly hedi laso chengbong apot, Durga aphan do kopi ne Arnam aphan abangke la Karbi a-dress pachingthang lo. Lapen si pa-viral dai lo. Chokche thoson ke puja henten pu. Lasi neli ahin pen pu ami abang lalo. Arnam aphan si laso apine pine i a-dress ke pachingthang. Lasi labang haino ne pusi pudam. Athe Arnam ke lake ili a-dusmon lake, lake ili a-enemy kali. Lasi lahai pudun nangne lo. Lasi lahai alam pen nang dhorom alam chipo ne. Ako dothulang kisuman na pulo Christian manang, Honghari manang puta chipu abang do. Lasi lahai ke chipo ne lake, lahai ke ave si avelo lake. Athe ili Hindu atum ke believe det. Ili akal apne ali pusta la, puja ali pusta. He ilitum Karbi atum ke lake, komane tho, lo kui. Ahir abang tho, kopine tho, lahai ke, ahir abang nong pote, kopine mondir kimpine tho, pu lahai happy lo ente. Pano si believe ave pote, mondir kimpi des nangpo. Lake believe ajoine si lake, ahir abang tho, pine Arnam ilut pote lake, mondir kimpi nangkok te pilot ne lake. Komane Durga rup abang tho, Shivo tho, Vishnu tho, lahai rup kebang pi ajoine lo ente lake, ka-believe ajoine lo bo. Lasi lahai ke chiklo ne lo lake. Lake anuttin si aning hang kaprek lake. Kardom mate haino ne lake. Hindu atum ardom det bo lake. Lasi lalo. Oh, lapen kisuman atum abangke pulo lake Karbi apuja lake bang ajat apuja pu. Ahok lake bang apuja lo. Bonta ne abang pudam abang lalo. Ili Karbi atum mate Hindu atum ta believe det. Arnam aphan believe det mati. Asal lo. Ili Arnam, emethang Karbi Arnam do lapen ili ta Durga Vishnu ta believe det mati. Lasi lalo. Lapen dolang kisuman atum abang lahai ke chokche, lahai ke keklem tap. Lasi lahai keklem tap, ali lahai ke kamani ajoine si keklem tap. Lasi lake chokche lo, lasi lake totally si chokche lo lake neli pen pudam abang. Oh, lapen amonit pu mistake dolo, chengbong ali lake Ampothar along. Chuning dolo, so Ampothar along ali lapen pining ta puthot ta dothuli lo. Lasi lalo. Lasi chuning bai lahai alam ke tangkle lasi pining pi pusi klangrok ma. Ata lam lo. Lasi lahai chipo ne lo. Hala alangli abang ta Arnam kamani la pen ardom-i pu aning hang si labang ta. Pine lo lasi lahai Karbi pindeng sumpot pachingthang lake. Komane kengstang ha ta pachingthang lake. Ili Arnam aphan si pachingthang lake. Lasi lake haino ne pu neli pen totally haino ne lake. Lake lahai politics alam anam ne lake. Aro dak chipu abang do laso adim politics alam ta vandet pu. Lake ahok lo politics lo lake. Arnam aphan pen pi pusi politics van nangpo alam do kedo lo ne lake. Arnam kintu ma pine ali Arnam helo atum aphan kerai abang mati. Le kopisi lahai atum aphan puang la. Komane kengstang han to komane Karbi dress pachingthang to lahai kepuang ne pun den ta. La Arnam aphan pachingthang ba le puthudet. Pi ajoine lo ente lake. Nangthan thang reply to. Neli jongsi chokche pote nephan comment nangpinon dak comment section along. Oh, lapen lason alam ke lalo, aphrang ke lason mai ave. Lason, Karbi pindeng sumpot along pine puja pachingthang un puke ave. Sita non mai kopi aning matha pen lason pachelar pulo. Lasi lata kahaino pudun na ta le ave. Bahai no ne. Lapen pudun na ta ne. Lata men lo. Athe non hejong na pulo lake chelang selet inai alam ta ave lake. Bang aning hang atum klempo. Aning hang atum klem keklem dule pu lake. Lake kepaviri akam ta ave lake. Oh, lapen a-screenshot a-record mata do ne em klang pu lalo. Oh, screenshot lo bat lahelo. Itum ma chichat pulo, lasi lalo. Lapen lake chipu are ta nang lake Mo hedon pu lo lake anuttin aning hang si kaprek mati lake. Lasi lo. Ante ili kechokche ta do lake. Bang kengsang aso aphan ke ili Karbi pindeng sumpot pachingthangji, pa-use longji, welcome iji lake, akhai non ali anta lake. Ta non Durga aphan karvak, Durga aphan pindeng, Karbi pindeng sumpot pachingthang, labang akhai no, pi pulo ante lake. Bang ajat support dun rong tho, ha bang alongsi involve dun rong tho, amethang adim involve tho, si akam cheklem tho, si pudun rong. Lasi lake chokchelo labang ke. Neli pen pudam bang, ma public bang, anuttin aning hang si kaprek, anuttin aning kamatha si kaprek pu labang ne pu mek lo. But neli ahin pen, ne personal bang lalo. Lake haino ne pusi pudam neli ke. Lasi lalo. Abang lapen komane abang bu abang phiang si aning hang totally aning hang he pute lake, totally avoid dun lake. Lasi pu. Lapen asup ke asup pu komane hang ta totally padunde dun puja along lake. Lasi pu kone ke. Direct lo lake. O lapen neli pu si access det ba lason neli pute nephan nangpunon. Bang ha akhai aphan support pute nephan nangpunon. Ne methang ta really sorry lo. Abesi ekbar access pudetlo te lasi an nang dia dun.